Bienvenidos a Snack Hunter. En esta ocasión vamos a presentar y probar los Sabritas edición árabe Ali Chili. Me adoptas. Este es de la nueva ¿cómo se llama? Campaña de Sabritas, donde va a meter nuevos sabores de otros lugares y los va a cambiar por los que están aquí. Ejemplo, esta va a competir contra la Flaming Hot. Ahí se ve. Flaming Hot y la árabe. Entonces la gente va a votar en internet y van a dejar uno u otro sabor. Dicen eso, quién sabe qué va a pasar al final. La gente sí votará. Pero vamos a probar este que es sabor chile manzano. Me imagino que está picoso. Pero pues vamos a ver. Si compite con la Flaming Hot, sí. Tiene que. La semana pasada hicimos el de Flaming Hot y nos gustó. Así que vamos a probar estos. Están igual. Están igual de rojo, es la misma papa, diferente empaque, no sé. Voy a probarlo. A ver. El color muy similar. ¿Y saben diferente que los Flaming Hot? Sí. Ah, no están mal feos. Pensé que iban a estar feos. Bueno. Ah, buenos. No, no, déjate el sabor. Está tonto Daniel. ¿Tú, Daniel, me adoptas o me salvas? Me había tiene enfadado el sabor Flaming Hot y esto me gustó más. Yo también adoptaría a Ali Chili. Ya no sé, porque Flaming Hot hay de todo y pues no venden sabritos con poquito. Ajá, y todos saben igual. Este está picoso y también. sabe diferente. Esto yo no los había probado. Yo tampoco es la primera vez que lo pruebo. No están buenas. A mí sí me gustaron. Sí, yo prefiero quedarme entre esos dos. Preferiría que no quitaran ninguno. Creí que sabía. Yo no sé, pero. Pero esta le sale bueno. ¿Cuánto le da Daniel? 4 igual que la Flaming Hot. 4 igual. 4 pichas. Están buenas. Las picosas te pican desde la primera. No me codas, sí sabe. A chile manzano. Yo también le voy a dar 4. Le fue bien en calificación. ¿Están ricas? No, le voy a dar 5. Le voy a dar 5 para que tenga en promedio 9 entre los dos. 9 el Ali Chili de esta marca. Bueno, se supone que así Sabritas allá. Ajá. Igual ya existe Sabritas allá. Entonces, pues ahí está. Pruébenlas, les sale bueno. Si les gustan las cosas picosas. Si no, aléjense. Sí, pues. Ahí está, eso fue el Ali Chili. Muchas gracias por vernos. Recuerden suscribirse al canal y nos vemos en el próximo video.